Mwancho mwarelia Ndizi TV wakire buya boka soa ase umoroberio wensa kia mashabiki ya itukurua ase county ya Kisii epunga kitutu chache south kitutu chache north nyalibari chache nyalibari masababu machoge chache bu machoge borabu ensemeria jabo basi bonchari south mugirango soa mwensi ase umoroberio wensa kia mashabiki ya itukurua ase county ya Nyamira kitutu masaba borabu west mugirango north mugirango mwensi boka soa ase umoroberio emambi ya abono tukwambuka ase county chitonjokana ine county ya Homa Bay county area ya Migori county ya Narok Kericho Bomet mwensi soa ase umoroberio wensa kia emambi ya abono county area ya Nakuru county amochi olia omonene wense cha Kenya Nairobi Kiambu mwensi soa ase umoroberio wensa kia tukwambuka wikase chinze chirichesiko Ndobuate Elvis Omboto kwa somochorio Dallas Texas abo Kelvin Nchabo kwa asensemo area ya Washington State mwensi soa ase umoroberio wensa kia tokwambuka ase enseria ya Canada Shem Kiburi nero tuwakilisha kwa ase ensemo eyo Middle East ndobuate ba Dolphin Mora igatia bange baenda tukwa umoroberio wensa kia kwa ase bukatakati bolia wense Middle East mwancho mwerelia Ndizi TV boka soa ase umoroberio wensa kyato manyinga ngaye igo enrete gotobwati akorwa ni matenga abana batakiri konya kubunga chiskuru asebono abana bale ase chiskuru turatebe mbalia barachokora amatemo alia manene akipsea na boigo KCSE askurende aborokiwa bande bale ase chinka imatenga aborokia konye muabere mokoboka chinsa chia mambia chuni kolende chinga kichia bono nigo moendrete gotwara omutimoko enchira yabene yokobera ase omutimoko nelinga gotengera omoroberio Ndizi TV ensakia emambi yabono na mange akorekana na boigo singi njotari konya soka na baranyole ngaberera gwetera kingote binga entunda entangani nigo tokoba tokumolekera ali abere gako enekiwa entunda ya kabere twabatogosoa asa magazeti n'entunda ya gatatu twabatogo oba noko sanga nabageni ibaito askonde Mwancho mwarelia Ndizi TV boigo na mange andrete asense meria ya siasa ekina kebekire bosio bweke gambero anemono kwamerelia gwako isiko komokonyi bumuraibu enseri gadiga shagwa bosio bwe bunge area ye Senate ase litkolia rero barabe bosaba jaji bali batatu barabe akorwa okona changa njabwe ndretenga omokonyi wo munachi ebina omonene Philomena Mwilu abe gakoba gakorosi ebencheri igona rama sababe tewa kobeko bosibwe kegambiro kelinga tabwate chinguru asikonetora tokoranga imambya bono mkondoki ekineke ekyomokonyo murabenseri gadiga shawa kirabege kwira nande gucyasa matuka bosio inki ekineke rabege kwenekia ase okwirwanerera ensemo area ya Kisii asa kikuguranga maliogi abera so asembeo manyanga muroberi wensakia obere gochaka nkoro kwa job MAANGI nokweneka nchibiche chibigo na maliogi abera wikira asenchera yobo ikirano nere Abigael Nyanchama Nigeria nenkoro kwa KERUBO FRIDAH mancho mulielia ne mambingia naende tukumira na asembe asomurubiri wensakia bono mambia no basemera kwanenga kwa beire gukuboka buyano gendeta kwerubiri asubo cyakalitkolia gokegima anya kwa bere ko gwikira nase ekebago kiago mwancho mulielia sanga na inte bono mambia eneke ngango turora bayiri baga basani bago mambia bono igamanyanga kibabo kire ngai bagendeta kubwatia omurubiri wensakia korwa onyembara bagosoa enekianga ngo batabororore go mwancho mulielia toko kwalia ni bene linde tobeto sanga ase emambia yabona iga mashabiki aitonsi kora county chonse merongene na isano na ibere nigo toko balia ni bene pini location yago wetrase namba yesimi ya 0792928834 so asense meri mitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Korindo manchumulilia tiangu turachaka nekibungo kilitko. Nekibungo kilitko munage koletwa sule numurubiryo wensakia. Tawasoma kurasi gitabu ya Zaburi emeye mona 19 wasoma kwa 10 goika 10 neyemo
nase okuigwera lingana liago inche nigo nkorigia nenkoro yane yonsi ondende timba isa gutiga amachiko ao nagachire lingana liago ase enkoro yane ime ngati nkora ebibe asule ekyo nekebungo kyerituko nakiaretirwa sule n'umurubirio w'ensakia ke umwanchi mulirire nigo twasoma korase gitabo gya Zaburi emia ya 19 gusoma 10 goika 11 kereke bungo kwatenga inche nigo nkorigia nenkoro yane yonsi ondende timba isa gotiga amachikao nagachire lingana liago ase enkoro yane ime ngatimba sagokora ebibe asore umwanchi mulirire kebungo kega kegotosemya igoro yokubwatia amachiko omonene nganigo obwenete korigia obusibwa Nyasaye nenkoro yawe yonsi obego kubwatia amachika nabo igori ngana lia yeribe likomenya senkoro yawe erinde toba togokora ebibe asare gumanchumulikero kubuka mambya enekyanga kurigioro obusi bwa Nyasaye kegima kwerure asoko mutumekero monene kwane kyolenga kubwati ole amachiko alia aganire ikene kikebungo kelituko lya lero wakire bya jabo wakire bya FRIDAH ayu ilikuwa ayu ama ngakiwa na yarengi ayu FRIDAH endo jenga wango iga bono ndo jenga endo tokonya koligi bono iga nigo tokonya koligi amasakara kabisa ali abwenrete esinge njo bono ndo jenga eke ligo lili aolia chiligoro ali akinire aba usimba gonyare bose ngakorona abaindi aba Japani aba songo ono FRIDAH ono ngolatigaire mbali wote mo goikange ndo jenga barote chinga kichingo mbara manyanga ligoli Tengora monjere bwangweiga omuzubati bwe bangete kabisa bwe chorete umaita sago na sago ndege uja ukoi koruseino unachinza enyangeli yao ndege ukoi ai korende FRIDAH abantu mbare otumika chibesa sana onyoranga muntu bereka kwaligania omuyiga bwenyangi kabisa timende nkoralilia emeyege yebose wedding show nini abantu bacha omuntu ojukunendege FRIDAH ekera abande togo changa chigali chisa ne bawyeligwe kwara kabesa akagali ogosokera igoro nandi kwararinga rero nehera gendo ngeri achira abantu bagosoka bagosiomeri kuri gali igoro twakagetengane kero montale campaign agotena kuri gali igoro oweveri abantu lakini siku hizi na ene nyange oiko monta sokera igoro monto kagochengera okoiborwa aisokera igoro jikagwate gali raha jipe mwenyewe kabisa lakini kiobwate besa yetumike unachinza chirororo into natanya gokwana ebesa ne yago nayo mete mboka mukiweterete ucho kanyenyora kanyore bese yo igekera kwanyoreri bagali ogotoro kinga kiebese bwenete gotumika toroki to twara obuo babonde bwensi asikurende FRIDAH nkonyorore abasayambare bamenyete barobuka nainde monane ne mono abasacha okonyoranga igendo kiba chandete nogosibye binto kabisa musacha kabira kuragera koranga chinguru chikubaherera chigosibye binto ono binte byatigara kawe kamarogo ba FRIDAH leikirange na kabogero chibuoye unyoranga obyo binto mbisi obaga kobogolia kamoga atine soda na enkobolinga ne fankyo woche bati debwato seri ncheno jenga FRIDAH ndo bwende tebasibi bintu akitora kwane leke maina asache bintu bire imbi nganana na kibagotwara mbiri binge mono okonyoranga ebikombe mbibere chisugulike chiabucha nibere noroche esuguli elia akorosi agokaranga onyinike lirabwate usakagina ekera beire gako koraki gako karanga kagena kali oba gako beke ensemo sene hotpot osibye suguli eli chi orugera
agokoro igotire umanya ko bitumba ni gabo ndabiko bere wikingi mabede bitanya wosibiko abuna basacha chipachira tukukwanera asikulinde naende FRIDAH konyoranga kora tiga basacha babero bakonyora emirimo comrade na bakukurugira obokima ekabichi naenda akobwatirie chae nesugure yamo comrade ako endagire guo kana kire sugurira ya matume komeyo kanyale bachelor tikai gunga litukondiro romu swati yago chenyombeli eba okoro bosafi obo safi to ka bosenga ibine bintu biya bikerente weekend osibye bintu biri bihara bo bange nyomba anyatabu adi ufa ko enda sabe elindora lenga nere ne bange takini ngiye ochimwako deraiba umuntu agoche nyombe iriyo kaganga ebangire proper digacha che lidio tamanyiti nali yakumira na the real you umusubati wate abekero kogenda nego taite to akwo mushtuko wa moyo aikwa genda lirie kwa motebekero kogenda musubati umunganyi to gukwana chinso kwa as long as kwa kiru nyomba keye ene kingo ibole pakike bungu spare ekebungu ngayo kenyora buse ekebungu ene kingo irole spare ngogo ikenyumbeli turubani bakasa askulende abuna bobo mabocha bwaba boko ene kiwa ase chinkachiria ekolende chinyaruka ngote machire chinyaruka njiro ranyore tata chigo chene nyomba chiaya chena FRIDAH mago kuminga aiga nonya inyombe nkogundere kera lituko goikesibiko abe kinenge gora mwanyoru mokole binte bike mato musacha ereki kwaragira gwasokire munyaruko tata itiko tiga bintu bigundete kabisa ego kwanyoranga nake ko raba subati abange bakonyoro anda konyora ngebintu bakora mbiyo agide biengenjo mbiyo agide biyo yange abasacha ububisi aniko taito musubati o ayere ego kore wechena eline mosoke mwende sabali onye ko bwate galikanyiko yoki dia jagiriko bega chianga ega alitiyoke akaga kwa mutigire lakini baby girl ango atakuacha tu malize mafuta mole apedirijera mago baby girl weikaganye FRIDAH weikoganye baby girl weikoganye kabisa askurendo FRIDAH na manga bereka kwene kigwa the truthful man tabirenga weikaru anese gemba kengoli ndoro chiri tukuligoro nabetega wikirana ekigambiro asekina kerogyo kwamiriria ogochoro kwa yakindiki kabisa gochikobanga nomo konyi wumurai bwense tima tinga ngakioro chiko chia sama tukaligusia korende tubatego semeria sekigambiro nga ngechikotenenera oboene asikolende nimetenga nonyeta gochikobaga kuira na service maitomora enabara tabunga your employer ya mekata usiendelee na kazi so nabakonyora chi benefits chiricha kurwo bisiga kolende tigateme kurwane robo ene bwae ndochenga taligo kumoyo naga saine gwetoma kegema monto mosacha como sacha never give up echuma enkorozo chuma ya zamani mtoto wa maumau kabisa ndochenga FRIDAH nigenda twetoma kegema kolende ngende kongo kinenje hapa wakili bali bako bakurutera na malita amangana by the way ko nga mo wakina arobere gako trend ko Elisha Ongoya kwa bero ko uchisifa chiaye kabisa korwa no kumukaranga mutuse no wikera na sikigambiro astwaro chinga boigo ako bagakuruta chinsase chintindi kigima ako bagakonyegeri kigima ekigambiro ogaria maete ekeroko bagotengere kigambiro nalio kuyunga yale konyora li bagambe na incho mu wakili mine lichiko aba naro chinenda wakili abangi balegaria naro chimba ku mwakili dance no mari maete oli no mwana ko Gusii kabisa tochinga Victor Swanya no mwana ko Gusii kibaikira le gotogonyanga my lord a morning tetenga niga komoni kigima sege ncharo chenga amachiko tarabaga kugwatigwa asekolende maito wakili bolia tima ati kuambira kora chimbwa gete umuntu akubone gukwane gendo gete gechiko trend asegete kabisa TikTok Facebook
Twitter aka caption kete Kero monto goika aetete. Nanyore tolio la tenga piki ponki. Paka melo. Bale kero monto na kwa de chinjira chia chubo science by the way. Wara denga asaba tukabangenga aba wakili by the way bakurtense segete mateli by the way ngo baereri bagali okumanyikana number 1 eri akabere ngo nyorolenga ekero bamanyakanire onyara bali chi opportunity onyara abantu bali batengerete ngo taye babalinga nani chimbo atekesi ntagetumu wakili buno uri achimbogerera nakyo konyarira ngaba wakili bali bakwetema but lakini tatende ninga negento bako banga onyara ibintu bigocha naturally lakini kulende ekero ko bakuligeria amaskani akwene kigwa ase kotiali na kiura yokwanera enchira baba no bakumina na kigo cha kwanera anene mona samaskani babotwara at least ekero bakuminana ngonyorore mbabwata maskani of course lakini ngonyorore nga asinaroro okonyoro montago takaguprove agotaka gukwenlighten yasinini ometegali kiro montago yake kuba ninchete skuru ngasomero obo wakili kiro montata ite orite yotete buyekanya kiro montata ite go prove go cha client kyenga ngu choose tegen to kere right abuna litukore igora kertwaro che essence meria ye Gido Muigai yo kabeire former attorney general abaro che igora nga ikaransanse a senior counsel it is the senior counsel who is speaking wewe tasense moya ye wakile John Camino binabetaka kumuireneli amate betinga kerona arego practice law you are breastfeeding kwa ngokiri kaminwa kamine kero ko muleta no muga ko bwate chimbuche ali sokore yao ono moya ko magodoroche igomba liko litaya abo akiri wono kulitaya bali ngolitaya bakaroroche bakoenda bake ngoli kupumzika ni mbinguni nga senior counsel is speaking down when I was practicing law you were breastfeeding yoka jaranga by the way ambangana ndo konyaranga kiro muntu nataite go prove nga no ninche na chete school eriyo school of law ngore tobo akili nimbwa tobo manyimbo roro mbwa tota maiti to prove ringa abantu mbarororo mwesi naba wakile batie kerengo nkeroro taike ande kuitabira naye uno mwakile Askole ndebo igotorochi aba wakili abalitoke kima ntorochi nga omwakili una Paul Mwite kabisa Paul Mwite kagotogoliga FRIDAH no ba no muna chebi na nabora ekosa Paul Mwite ndobwate omwakili no nyanga ntorochi nga no nyanga no mo solicitor general oyonde Shadrack Moseno alenge doru kazo duoro mwatuni general amoseme bwa serikali lakini kulende ni matenga ninga natora kumulekera wiga sama gazeti ekoro kulinga enchiraba wakili ababire bako bagochoro mate chibesa chiratume kwa seki na kiagasha ko nechi nyinge sana chibesa nyinge sana kiagera kumuligi mwakili komonyoro na Paul Mwite onyole kaminwa onyole umwakili buna dance no mari aba nabo wakili ko batumika chibesa chiri chinyinge igaba wakili balia no chinga FRIDAH maitaiga no tote yaba na chisemi ni chingia aibuno mwana bwate kitabo igono gosoma lichiko oikira na seke gambero obego kwagyu chi point chiao amaro baba chibesa chizo ya account igaba na bwate kitabo kini maita bana le batete bintu bya bwango wa mwana le form tuo chake ro save agore pigi okay naboko nabe okonya kulinda ikura bwate kitabo kerege ndonge bwate chinga kichaye soma kogoika asenaro rogoika onyore gasiago likogo bole pigi sokie gari enkendo kwero kenkendo Rio gwetaiga kiro monto ategerra nyina basigari bali traffic bagwakire salute kabisa naende abana mbatete bintu bya wangu konyoranga abana batete ko bachintereba chichi ndege mapema iga abana nga avieta nga mpaka lero maite bakali ko bebekera chianga chichi ntereba chichi ndege chi pilot igo mwana de banga na inchi tiango ne omwana kimwachire rusa
chibesa chiabango nchiyo muntu zakangena no enchira nerura tumika bune shortcut konyora chibesa asigo ne bwenrete obe gokubwata egetabu boige nchira kiyokorra abana bagutumika shortcut konyora chibesa mono gwaka korondo abande bangire ngao bachake konia malioko yogotinda chibesa chiri chabwango by the way ande ntore abande bakubwata bayiba magena bachikoni bagole chifanta bake korondo na barabu ego ichine chimbwa toko gikerie mambi yabono unaboro kyo kimwachire nkagari mugwendete mobe mokoba abana barabaya mokonya abayiboli onye noko gosoli gendo gosoli ayenkoyo gukora gosoli enkoyo ikanyumba mapema naende kiro ikiranire nka mapema konya naende umuyiboli naende baende kanisa nima yatinga chikanisa nyinge nchigwata chikambi chiseminenga kie yo mutimuko yo mutambe asigo nebwendrete mobe moko ene kinga muabeire mogo ikirana ase chikambi ekyo elinde mobe mokonyora ogosemigwa nabo yokonyora amaigelio ayuarabe gakoba konya ase amagima aino ase amatuko ale bosio ase kolende FRIDAH na manga bere gakone kigwa imi na isiko yorogongo rwa Gusii ase ogosemigwa kwandete kuruwe guchia ase abasae nabo igo abayiboli anemono chinga kiechi chyomutimoko bwerusa una babe bako enekinga nkolenda bali abana babo ase enchira ebwendrete ekyombe kemo getali ege serikali ya International Solidarity Foundation nigo kyabere gegwesoki mapema nabo ikuro enchindi anamono chasa baiboli nabo igo aborokia anemono koba maiso chinga kiechi chomutimoko asinga nchoni gabere korokananga nigo ebikorwo ebinge byabanyaruka kobanga bagosarwa nigo bikoba bikoene kiwa anemono chinga kiechi chomutimoko oromutambe o December ase aborokigwa babeire bagosemigwa gwaka oroboti gochia ase abanyanyimbo nabo igo abagambi chinga kichiria barabe bakobanga bakonyora umuntu ore no kugania goko basara kagosanga nabaliki bamanga na maya nigo Ireneas Kombe oyo romo country director wekyombekyo abeire gautebanga nigo beruete kigima asokwene kinga nkuru barogosira gochia se abantu bonse anamono gwetera asa megero igoro yo bibolia bugosara abana abanyaruka twango turarango naralia ya abete gago kwana. As schools close across the country this week, we are reminded of the increased vulnerability of children, particularly girls, to female genital mutilation, FGM, during the holiday season. The International Solidarity Foundation, ISF, is committed to supporting efforts to end this harmful practice and protect the rights of children. The holiday period, often marked by traditional ceremonies, poses a heightened risk of girls, especially in regions where FGM is still prevalent. We urge communities, parents, and local leaders to take a stand and join us in safeguarding the well-being of children. Our collective action can ensure that no child has to face the trauma and long-lasting effects of FGM. How can we protect children from FGM? One is through education and awareness. We must educate parents, guardians, and communities about the dangers of FGM. Attending our grassroots forums will empower families with knowledge of the legal implications and health risks associated with FGM and other forms of gender-based violence. Number two is parental guidance, encouraging open discussions between parents and children about FGM and its risks is quite essential. Parents should be equipped with the right resources to protect their children and build support networks to share protection strategies. Number three is crisis intervention. We call for the establishment of emergency plans for families who suspect their children are at risk. Confidential hotlines and reporting mechanisms are crucial for ensuring help is available to those in danger. Another way is through community monitoring. Communities play a vital role in identifying and stopping FGM activities. We
urge the formation of local watch groups to detect potential FGM threats and offer support to families at risks. And then finally, we have safe spaces. Let us all ensure that children have access to safe zones where they are shielded from FGM ceremonies. Organized activities can keep them engaged and out of harm's way during these holidays. At ISF, we are proud to support grassroots efforts like those of our partners who are taking active steps to end FGM and other forms of GBV. By working together, we can protect our children and create a safer future. We encourage everyone to take part in these actions and remain vigilant. Let us remember that protecting children from FGM is a collective responsibility that requires commitment, education, and immediate intervention from all of us. Thank you. Alright, join my director Korwa Ase Kiombekeria International Solidarity Foundation. Oyo ogendete gusemia abaibuli anene asikirenga kere gukora obusara kumwana omunyaruka anene chinga kichiga cheruso mwanchu mulire nigo yabirige korokana ngabana abanyaruka nali bagokorerwa obusarwa sikulinda beriga gusemia abantu iguru yobubi bugusara umwana omunyaruka nende kibonete kolinda umwana omunyaruka. Anige tambukiro kere ekia anemono ase byombe biko babiwe sokia ebyombe bitari ebya serikali biwe soki bene nakugenda kuruanirira omwana omunyaruka omwana enyaruka nigo abeire gako onererwana bigabire gagocherwo obwene bwaye bwabeire bokumurwa maetenga engane yo gosara omwana omunyaruka ase bisaku ebinge nigo mwana karabeire gagosara bako bagotaka tware birengalinga bono beiro mu subati oranyomwe no nyanga bako muhamali etamanene nga bono tigire korokwe sakane obere gakoro kwenyaruka nigo bono akobaga kwenyora ase ari akongo naende FRIDAH timaitinga amatukali akarekero mwana ari kuirusarwa nigo kwali konyoranga igakwegerigwa bona megerio yenyomo kwaba konyoranga obere gakwegerigwa enchirara abe gakumulenda omusachoye enchirara abe gakumulenda kulinda aba enkayaye bono FRIDAH obego kuira omwana omunyaruka omusenior class 6 umuira ase magokoro ya maetege koro kelige koro obe konyoranga oba gakumusara onere oba gakolengeringa bono yobeire FRIDAH omwana omusenior kutoriko sari omwana omoke okumwegeria amaegeria yo amaegerio nga bono kwabira omusubati bono maete konyoranga omunyaruka oyo bono obeire gagonchoreria achake gokora mangana ali agokoro n'abantu abanene igo ningana yo goichani kone asenseme eri obochenu inkyo gosara gocha kwaba okwirira konyoranga omwekero mwana omunyaruka oli agosarwa anabera cause bleeding excessive bleeding abanyaranga nabara etia manyinga mange okabe kagusiria obuma bwaye anabora nyorenga chinchiro mo oli ogosara gotumika abanyare ngo tumikire obwembe botali obuya gosamagasi atali amaya egwera enekinga omunyaruka oli obere gakonyora maroire anabara musali kegeranga enchiranere barasale abantu bali abakoro abati bali abakoro enchiranere roba gutumika chinchira kitali chingiya nero biri kagusali omwana olya mwana olya chikonyara complications maybe ekeranyo asoira senyomo gosekero abeire ga chinga kitire chikonyora omwana banyore ngani gagutwara chinga kichingongo ekero kuriringa ekero omwana atasaliri bokongumbuli bocha bwamonyora sikucha samatukali ya mutwe ekera tasalire nanya korrabo kogo kulende FRIDAH egenda ngokwanera igo ebintu mbire bako babakwegeria abana abanyaruka ngabono babakokosereringa ngutasaliri ngamakongo nacha akonyore ya makongo itayo abantu mbale batarasaru naende bamenyete buya FRIDAH chi professor chi engineer aba wakili atasaliri lakini ensaityo ya Kenya baendelea gukora esigo omunyaruka kali gusarwa omunyaruka ninjira okoba gogwechoka ninjira okoba gogokora omukia ninjira okoba gokubwata igitabu bwata igitabu
njeno je FRIDAH usaruka mutukale no gwetera kubwata gitabo kabisa bwata gitabo wotieri wo mutwe ngo bweyoka wale kengana na yekero kuira na gari ya sekenyoro ni go bwena ta by the way squeeze no nyesa kuri etsinga chinyinge basaba sacha abangi bataita abantu bachite kirasi bagasoma na inde ndochinga ekero kuba okuriria boigo lakini obokongumboro obwendete konyora isigi yokurwania ogusaruka abana abanyaruka ane mono ndochinga igachi yobokongumboro mbolinga bono iga abanyagitari mbaro bako bagokonyisi bako bagusara abana abanyaruka nakiro chingani yabere segi yabere enko gekorete shida se okurwania esegi because nkonyorolinga abanyagitari mparororo okonyoranga bakwirerwa abana bobisi baenda basara ekiketari getambukire kiya kegima gatokurige kuri getindi go cyasa abanyagitari bari bakoye gukibesa bakora ibinkoro bunebyo ekegeranga sense ya Kenya nigo tugenda tokorwani ngane yo konyora nga abande mbarororo bake bagusira abana bagusira gwikira nige kora munekyo ande koro kyo gwicyane kigimane eringa nabayinko yunga abana mbali bagusaru kibarabake konyora nga umwane kera boirwa kare metienyi obaga gusaro kwarare inga ekerata bwati nguru ekerata bwati okobwa gukwirwanirira kigima kabisa kulende nchindo chinga ogosemina abinkorwa sichinga kichabono chikanisa bono nchibwenda tachibe chikoligie nchira iyo kobanga no transition abana tukuruka somo no alternative rites of passage abana abanyaruka ekero ikirimo umutima kubwiru sabuneye abayirwa mayigerino ne wike yemo begerwa kimwana munyaruka abwenderete ko bagakomenya babekerwe igutwa bose baba bago cengerwa bene ndo cenga nabo nabira benchira engi yakigima ikege tote kubambuka ro stage ya mo kyasiyende tubona ukuntu ko bombo kwetera asa mayigerio ndo cenga nige tambukiro kirabe yekoba ekiyakigima kigima okay tumurikira sayenda genda tokonike wasoro ngoro busi nigo mutenelio ya ase municipality ya Ogembo abete kago chorwa serieta Paul Makori korwa ase ewodelia ya Boikanga ebunge ne ya South Mugirango kwana kura sinseme choni go babete bakoiranira nga mbia mono ase okomochora kwae anene kero municipality ya Ogembo ebwate chiwadi sato ewodi ya Bochitendere Masige East naboigo Boikanga nanya nabo nigo babere bako kirege tamkero cy'umugabana wa county ya Kisii Paul Simbarati asoko muchora Paul Makori asarachko bakakoba obokoreri asegeka kimyaka 3 erebosio ningabetega kulira yogo chikokora emeremo amono mugabana elinde ko ikirania obokoreri naboigo gukora amunchilio ase municipality area ya Ogembo. Yes. Hey, Mamrene. Yes. Hey, Mamrene. Yes. Hey, Mamrene. Yes. Sasa Marieta Paul Okemo Makori. Nchenka ekuru ali Boikanga ward ni South Mugirango. Ase kinyaroge ekuru Orencho kwa sabota bali chache. Iga rero nakira iga bakerembu yamono mwanyale kwa mogocho moyegoyo iga twanyale ko batogo chaga iga aseri bageri iga nanyale ko bankonyora tete ngakere omurayo manene we county ya Gusii Honorable His Excellency Bwana Simba Paul Simbarati, who is my namesake. I want to appreciate him bwa kerembu yamono tiganya saya museseni gento kende yakabere eka kwende municipality yenye ya Ogembo mwa municipality yenye vinte vinge mirimo yanta kuchi okorororo nyale ko bankoleta what we call organization nyale ko bango panga nitapanga ile municipality mangana waste management mangana drainage mangana lighting mangana parking mangana yo kobeki town yetebe ndabu na mangana revenue collection egento kende nyale ko batoko improve mangana infrastructure ninche nyale ko bango colleagues with the various department fiscal planning department revenue department reinforcement and some other department ngakitenga kirengambu yamono ninte masenkonyara okorera abantu baitegas municipality eli Ogembo igali esere gucha that is my former sub county or district tatemba kirenga osemba tevinga ninche nyale ko bango colleagues
enchere wenerete na nyare kole tamagenderera nyasaye tiganya ndeko museseni mweshimiwa mito bwana Simbarati bona ndi no turamo njembe ka bantamo ninje kole civic education ninje somya abantu bamanya objective ye amangana objective ye municipality ninje ngeleza abantu batabya mangana sewerage batabya mangana waste onyene chinyomba karabakwagacha amangana planning ro chinyomba approvals and so many other things. Otherwise inje da temba keremu yamono. Lastly, I want to thank our mighty even the Nyasaye. Nyasaye ga nchire ntojotokora mweshimiwa Simbarati nchebone ngocha kolengere on behalf yo mweshimiwa your excellency Simbarati kende yonsi ndakole yonda nyale koba ngomokonya kolengere na alike proposal a body yaito yo gembo ta temba kere ngambo yamono Nyasaye wanchire ninche ngichemba join toligere service charter toligere objective je municipal body yaito bonse tonyale koba togo konyana policies mularete nda tema senkonyara nyara kobango ji effect abantu bande mangana ye chiro ni maitenga chiro ntakere koigora chicho ntakere kwagachwa chi pavement ni wenda ko cabros ne binto binde binge nchenda temba tavinga ni tema senkonyara nimba kolere gasingiya no moyo murabu unambwa to moyo murabu na woncho kolere siga beka bantamo tole to bomo bantu baitu aguruguru basi bo machoge bo girango nyalibali bo getutu amo na bonchali nda nimbabekamo tanyara ko batoko konyana ulio datwara obosemi obuya na boko boreta. I'll be very approachable, very understanding elintonyara ko batoko konyana mbuya mono tiganya saya baseseni nchebona abakere mbuya mono na ndo mweshimiwa Simbarati ndatoko wakishiranga. I'll work with you and I'll ensure I've done my best. I believe that God will lead us, we'll work together, we'll support, I'll bring all the leadership together. Na bana baraibe constituency uno mweshimiwa MP, I'll bring him on board to support mweshimiwa Arati aba MP bonse ababo basi umachoge chache na burabu bonse will bring them on board aba MP banyadiba nya ko no bomo ko gera karuta nyara ko rato kolega sia so bomo egotra nyara ko konya abantu baito jemba kerembu yamono na sae tigaba seseni. Thank you so much. Bana yaito Simbarati mbiyamono nande mbiyamono yale gwatokora ire bogirango nande no tole maega ya opako gokua mbiyamono asogoto iro mwana Paulo kwa irire nyasa moseseni na ya goseseni egabana toba mona epako gokua aina aro na bwate mbiyamono asinya sai elieta ngoro kumeli mara moturi Paulo no mwana one mbiyamono Simbarati. To thank His Excellency Simbarati. Aso elietalia nenkoro Brian Ngondi nchenkoro woti atabaka. Ntate gwakera His Excellency Simbarati ngambuya mono aso ko omonto based on his competence and capability. Pinto biri abantu bakona kwana banganga arati abairi baya bari oyo no muboli mbana kuikarasana nande bamanya ini. Lakini because of the interview atanga interview no mo excellence akaranga ekeroge kengo kero so muntu tanga interview na bagiranga na tuanjire boikanga tuanjire mo mweshwa ondena ro rairo His Excellency Simbarati kiara ko boikanga biamono Your Excellency biamono nyasago seseni na di ombasa misoka igonkoru ase egwodi ya sameta mukwerero na nje na akire Excellency Musike Paul Simbarati ngambu ya mono ase regional balancing tiaoro kyo burabu aparansi Gusii yonsi abantu tongusiramo magendrache Gusii itangani kabisa tianko irani ngambu ya mono Excellency Honorable Simbarati asega ashwa kolira soko omwana Paulo makoli ibageriga gocha boikanga eje kabere Simba igoto kunae paka mwaje asogoja ko designinga waisane kinekero kyo bogabana na ende gokorera tigatotebe nga kolega sina bantu bao ekiara mbagwanchete na ende baro yega sia onengia nugwato bwa matubia obututagite ekiagera barayi abangi mbana okolega sune bwa kolire asa yamake nyasago seni na ende ogendere igo na ende ogende gotokonya botambe bia mono eje taruwe ni mwoyo mwamba samareta bakondangiri nora murama kore number 1 Simbarati, thank you for this opportunity na into watu yenyewe wana itore na ki Simbarati ni politically we are behind you ntoko support us tokonyara because tumeona auna ukinyumbani you are generous for all of people. May God bless you and we are behind you to support you in each way. Kiroeke watu ile ni ngumu kupata out of 45 people wakaleta interview but
okatorigero garumuro na isene because of qualification iko bantu akire na mbiamona na nditiga tubwaterane erinde na ntugusi yete akore keke erabe igaba mintu tokore keke maga ya Simba na tokore keke asante sana. Omogoko monene astobe tokoranga egati cyabamenyi kurwa sinsemechio babeire bagochoru bakokera ogochoro kumuraibwe municipality ejo asebono babeire bagotebanga nigo bale nogo semelia nga bono bokorera imbobe bogoikiranirwa buna ebwendrete kigima aseboigo babeire bakumwireneria omugabana we county ya Kisii Simba Arati mbiamono ase okubachorera omurayo yo nege tambukero kyabere yekogokerwa kigima anene kero omuterende municipality yabere gakori eira gochigoikerania obokoreri bereka ukorera mangana ringete echiro na mangana mangara chikoba gakorenta amonchirio ase ensemeri ya ogembo ndochenga amenyikorwa sorgo ngorori babere bakogokero gochero kwaye Paul Makori na bagokori eira gochikobwaterana no mugabana we county ya Kisii erinde kumusira asobokoreri bwaye ere buya kingmando chingana bange babere babaswasumuro beri wensaki mambia bono mugaka mungasha tenga Lydia Nyaboka tabanga pamoja kabisa imburia Mosensema tuned in from Mosenseba King Point. Good morning all Ndizi TV fans ando chinga Beatrice Osoro mama Beatrice Zegesichakia morning from Bogirango Ekona watching live mwalimu Elijah Ochenge watching live from St. Catherine Academy Kyoge bwakire buya ndo yonjeria KERUBO kurwa ngumbu Barin Kingdom. Queen's Day to my Mariana ongeri na basubati bonsi batware tukuligia Kennedy Gisemba bwakire my people ama tuka mange ama iga mange bwakire buya Mr. Kennedy Gisemba long time na maiga mange gochi asense chucha America. Okay. Bismarck Masese kurwa abotaboli kiama bundi soto mugrango watching live imemoroberi mpaka omwerio Natasha Mkiucha kurwa kurwa kanyimbo nere toto la Kisii Nancy ongeri ni kondani Mirieri bwana omumura omutangi kurwa magombo chiduka gekano village Mirieri bwana omumura mutangi atabanga na tukotumuro wensakia Teresa Mbogo watching live from Riyadh. Charles Luanga amwalimu Charles Luanga from Nyamira Counties basement imemuro wensakia mugaka mugasha kurwa babadogo ndani na mama Margaret Tata Peter Ngori omwaka kirecha Maticha K Poppy Chila nana ndochenga Bran Onchuru Benjamin Nyaborira sugu bonsi maleta kutumuro wensakia Mubarikiwa Sospita Osiemo watching live from Kisii Impact Institute of Sciences and Technologies as we wish all Form 4s success in their exams. Uni moja denga hey FRIDAH na job hey to uni Mogaka Mungasha hento abatosomea ekiongozi Fania Onseria from Riana Bonchari Mark me present Nancy Muragwa Elijah watching live from Embassy niko ndani hadi tamati na mwalimu Elijah Ochenge Kalen Osinde kuru Nyamakoroto niko ndani Erika Osoro kuru Kiumbiri tena niko ndani Ben Andrew niko locked ndani Joshua Mbuyatirimba good morning from Ruben Center Ben Andrew watching live from Nairobi na Ochar William locked in from Sensi Kisii abuni gati abare basoso mu rubiri wensakia imambi yabono manchumuri koroga buno to wikera ko murikira mu rubiri wensakia omoeria sentunde ntangani tosikato nyigerango irantora sentunda ya kabere to beto kumurikira amagazeti elitkulia rero ekerongo wete agwetira se gazeti ya Daily Nation nanje botambe gazeti near the Standard to basagoska to basa konyegera Ndizi TV Ubwansu Gusii
Oburimi nobonda n'umurubiryo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero. Asa abalimi bonsi imeyaliro bali Gusii nabeire ngo batebya nga oburimi nobonda naboigo oburimi nesiro nabeire ngo gotalia imeyaliro bali Gusii tumera n'abalimi aho asito gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokurwa ase ebimeri aho gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde binge imanye oburimi bwa mugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bw'oburimi nobonda oyogochera butambiri tukolecha maine ense monene usugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho koletera amangana mange igoro y'oburimi nande nigongo gotebya nga tekana irio tware oburimi obonene elindo onyara kubaga gukora oburimi nabo gutware ikiginge gesinini kurinde okoro oburimi bosomete nando nyogotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwokoyeria endagere yo niganeti egetunguo kole para igochigwerte nganyare boyekire chinsaga oburimi nobonda Jumanne chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati to ande bakasomole mimbo boli na ki akora mabera yanyara kubaga gwansaiga ine ayeno mu Kenya utagite gutara gosoma gosigo kore emirimo chinse chesiko buna Canada, USA, Australia, New Zealand, France, UK, Germany, Saudi Arabia, Oman gatiye chinse chinde chinyinge bono Proper Education Link Limited na riori chiburiao. Tunashughulika na issue ya moja ni visa ya kutembea. Kama mtu unahitaji kwenda kutembea nchi za nje, kwa mfano Canada, US, tutakusaidia kuapply visa yako na uweze kupata kwa wakati inaofaa. Ya pili, kama mtu unataka kuenda kufanya kazi sehemu za nje, kwa mfano unataka kwenda kufanya kazi Dubai, Qatar, tutakusaidia kwenye kuapply visa yako na uweze kufanikiwa kwa hilo. Ya tatu, ukihitaji kwenda kusoma first thing ya kwamba lazima uwe na visa, study visa. Hiyo study visa tutakusaidia kuapply hiyo study visa ili uweze kupata visa yako kwa wakati. Nigo tokurwa obukoreri buna visa application, education consultancy, immigration assistance, career guidance, pre-departure information. Umekaribisha kwa ofisi yetu ambapo tunapatikana Kisii town in Twin Towers 50 floor building room 507, na ukiwa Nairobi unatupata maeneo ya Tumaini House opposite Kencom 50 floor room 5D. Asamange twakire simi ase namba enoti isano na ibire inye isano enoti isato eye mwenye isano nemo isano na ibire gose oturikireri uko ase email yaito ya info@properedulink.com. Welcome to Proper Education Link. Ayumwanju wegeta sidi kia Ndizi TV na bogo tubuate wetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net eri guturigireria na boigo usonje mirubiri yito chinse 24 nyaranka na bogo sonje wetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV eriyo wegokie Ndizi TV obwanso Gusii ne no mwana w'icanga cha mitumba kirajya abana amo n'abantu tabanere na nigo tagitego kinyorageka kyange bono mama Tefi mitumba bells nigo akorobeire sabari ntambe asago kireteire gisiri na munwa no mama Tefi mitumba egotogotoka se Imperial building igero opposite St Jude na ende RBA and Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba kuna bono chianga chi abana, ntubwate chi household, ntubwate chi wood, ntubwate chi jacket, ntubwate towels. We have all types of products chi mitumba. Baka ntubwate bikoro tubone gantu introduce ti bikoro to na some slippers, crocs. Igo toko barangeli munyara ko mogo cha Mama Tefi mitumba
munyara ko mukwenyorera emisigo ya Canada grade 1 kero wachire mama tefi mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali batete gochaka biashara bachicha sema matefi mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakiba wanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 sema matefi mitumba kwanyorere kero botokere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na kero kinyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'umusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya holero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells aido bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia goseko gendrea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tefi Mitumba Bells Ndizi TV ubwenso bw'umugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu uomugusi Ubuna butambe kurumu chubo songo edukane ye muyuka ekoni ibintu byugutumika nyumba ibyukoni asiduka ukwagachira ibyubulimi n'ibindi binge imena isiko yorogonkorwa gusi Owuru Superstores Limited buna bono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni n'ibindi binge koni abari icyuma cy'ukwagachira amabati imisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro n'ibindi binge nigo bagukubugurira umusigo ekero kwagurire goikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao ku Rwanda osiasure insiweta usobatarire imiyo mu cy'ubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisii usuba kirisimi asikinambechi Uhuru Superstores Limited the people's choice guaranteed lowest prices or your money back Somo Kenya Uhuru Superstores yonyorevi omwanchumuliriye bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriye television yao na mbejemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosoko menta na bogo toikera asu twakirezimi asinamba notisano na ibire inyisato isano nemo ibire isato isano nisato isano na ibire eyemo gose otorikireri ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikiabisi chito ekyo kirebo cy'obwekiro ya embassy ekero kogenda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bw'omugusi ine ayeno mu Kenya utagite gutara gosoma gosigo kore mirimo chinse chesiko buna Canada USA Australia New Zealand France UK Germany Saudi Arabia Oman gatiye chinse chinde chinyinge bono Proper Education Link Limited na riori chiburi yao tunashughulika na issue ya moja ni visa ya kutembea. Kama mtu unahitaji kwenda kutembea nchi za nje, kwa mfano Canada, US, tutakusaidia kuapply visa yako na uweze kupata kwa wakati inaofaa. Ya pili,
kama mtu unataka kuenda kufanya kazi sehemu za nje, kwa mfano unataka kuenda kufanya kazi Dubai, Qatar, tutakusaidia kwenye kuapply visa yako na uweze kufanikiwa kwa hilo. Ya tatu, ukihitaji kwenda kusoma, first thing ni ya kwamba lazima uwe na visa, study visa. Hiyo study visa tutakusaidia kuapply hiyo study visa ili uweze kupata visa yako kwa wakati. Nigo tokorwa obukoreri buna visa application, education consultancy, immigration assistance, career guidance, pre-departure information. Umekaribisha kwa ofisi yetu ambapo tunapatikana Kisii Town in Twin Towers 50 floor building room 507, na ukiwa Nairobi unatupata maeneo ya Tumaini House opposite Kencom 50 floor room 5G. Asamange twakire simi ase namba enoti isano na ibire inya isano enoti isato eye moinye isano nemo isano na ibire gose oturikiriri uko ase email yaito ya info@properedulink.com. Welcome to Proper Education Link. Omurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naye bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simi yao ime Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Onchumulilia Ndizi chivi nkwane bene ase enchunda kabire ase umurobirio bw'ENSAKIA strabeto kumulikira aya irobolito ase amagazeti emambi yabono ase nacha kumulikira egazeti ya The Standard ndochenga epeji ntangani engana irobolito ngari liri nenelera bedo kutumika anemono ase okumwaka isiko mokonyi bumurebe nserikali gashagwa kubatikananga nigo abawakili balibekerengo kigoro babeire bakuligigwa anemono ase okwamireria enganeye ase eke gambiro unocha sigazeti ya The Standard epeji ntangani otorochenga oyo betega gwako isiko omo konyu umurebe betega gwako isiko Rigathi Gachagua kale amona abawakili vaye Danstan Omari na Paul Mwite ase kigambiro keria Kamili Mani ensemo endenigo bunge nene abere komo chigwa ase ugotiga ebintu bire byengencho kigima nabono korokananga nogoswa asamangana are siasa ensemo yende nigo abantu baye Dr. William Ruto bande tuwetera ogopimwa okone usokotemu okonene anemono kubwatikananga nigoro yobwegenwa bwabo epeji ya kabere egazeti ya The Standard nigo abayiboli babeire bakonyora ugwako konene kubwatakananga no gusaba kibesa kinga kyaborokiwa babandate kuyaligania ase amatemwa ale amanene alia akipsea nigo kinga kichiria amatemwa ali etiko chaka nigo abayiboli abange babeire bagusabwa kibesa kinyinge chichigwetani anga nonyanga ne kibesire bako bagotumika ase tuition fees asa abande babirosabwa kibesa kya tuition na chindagira special na abange babononyanga no gusabwa kibesa bakolera abana kiganchwa kiria abakobeka ene mono kiri kigaun unurota segazete abana bagosabirwa babegete kigancho bagokora amatemwa engana eyogo chan engana endete kwendra asense chwa Kenya epeji ya gatatu gazeti ya The Standard nige molekerete anene mono igoro
yobo kungubwendete konyora chi university kubwatakananga nigo aborokia bechi university babere bakoralia gwirana ase omugirobo ingubwatakananga serikali tiraba gikuikerania amaganio abo anemono ase wakanwa chibesa. Epeji ya kane gazeti ya The Standard niyo konera anemono igoro yenchira omukonyi umuraiwense Rigathi Gachagua babere bagotuomana nere Philomena Mwilu kubwatikananga negechambekiro abete gakoira agochakia ekamati bose benchi y'abajaji batatu abo barabe bagotegerera ekina keria bose bina birubekire bose obwekegambero kwamereria ogochorwa kwaye Kithure Kindiki koba omukonyi bumuraiwense omujia ase ense yeito ya Kenya. Engana erabege ukwanerwa lichuko lya lero. Peji ya gatano igazeti ya The Standard nige ukwanera anemono igoro yenchera omukonyi bumurewenso mukuru abire gakobanga gakomigwa wikirana asabeta wikirana bosio obwekegambiro vale amo nere oyo kabire omo secretary general w'ikiama KUDA Cleophas Malala omo bunge oimbakazi Central Benjamin Gaviru ase ikigambiro kiria ekene ensemo iria ya milimani lituko ligoro nigo nigo abeta wikirana asense merio atabugati oborendi atabugati monto komubugoreria esimi nabo yono no monto olia okomo konya asensemo area ya protocol nigo bono yabere kone kigwanga kubwatikananga nukurwa abarendi kuru kigari kiaye nigo bono abekorokananga niga abere gagutara ere bieka nabo igo ngana yogo yabere korokananga nigo bono abere kurwa chinguru kigima. Epeja gatano nemo gazeti The Standard niendete kumulikira enchira ababunge bagendrete gukira chingaki amangana endrete kumiga aba Kenya amange endrete ase ense eito ya Kenya. Tukoskaboso ikase peji ya gatano kabere ni okwanera anemono igoro ya housing levy enchira ekigambiro kyabetege kurwa okona changa chibesa chikwananwa ase housing levy nigo chire mamincha ye nigo chire kubwatikana neri chiko bono niga abakenya barabe bagwa kwa chibe bakona cho chibesa chiria chichinyomba chirikonyora cyabere chikomererwa ase ekigambiro mwanjo murere Ndizi TV rinde kwemanya amange nabo kwikorera igazeti ya The Standard obawe somera na kwemanya asubwagare mwanjo murere atangwaliga ni wikase gazeti ni ya Daily Nation page ni ntangane asomuri kibe gazeti ya muriketenga amaisonsi nigo ale asabana chi ebina chingaki oyo beteka wako isiko mukonyi bumuraiwense Rigathi Gachagua beteka goikirana aseke gambero ase amaboli amange akoboli igoro yensemeli yomukonyi bumunachebi no munene Philomena Mwilu asabeteka kuruguchika nga abanachebi na batatu bagotegerera ekina yokwamereria igoro yogo chikotianirwa ko mukonyi bumuraiwense omochore Kithure Kindiki. Kwega sepeji yentangani ni mulikirite igoro ngaki omunyaruka oyomo oyore omunyaruka bomo MC omochore kurwase ensemeli ya Kirinyaga na kibona beteka gusiria gusene kya beteka goitwa asensemeli ya Biafra Estate imeafika county ni ya Kiambu chitariki 14 cyumutenyi oyoiga oikomi. Waiga sepeje yo ne muligerete ngaki chi lecturers osaborke kura sensemeri chi university chi serikali babere bakwena na notice ya matuko atano nabere yogo chikokora okorobikana mega yogo tatwaro kuigwana ne serikali igoro yogo ikirania obokoreri bo koirana emirimo yabo nabo igo wakanwa kurengana na magani yabo ayibabete bakorwa ase omutinyolia obete kogweta osikabose goikase peji ya kabero mwanchi murigeria ne murikerete ngaki abanyanyimbo korwa sense ya Kenya bagendete ne mission igale sense mo ya Haiti elinde koleta omorembe kere yaberige kwene kigwanigo abanyanyimbo korwa ase ensemeri ya Bahamas babeire bakubwaterana na barabo
asibabete bagoikirana buri tukurigoro erinde koenekia ng'a ngoreta bari omurembe asensemiyo oigase page ya kabere nemurikerete ng'aki ensemerie United Kingdom UK yaberige koenekia gusigikoreria amonchorio kubwatikana no apply guse process yo apply a visa ase page ya gatatu mwanchi murigereria nemurikerete okomano kukwabete ko gukorwa ritukurigoro no mani umanene bwe serikali owatikana no botukibware gokorekana anene ase omunyaruka bumo MCA omochore kurwase ensemeria Kirinyaga abete kagoitwa anene kero mulkibega ziti ya negetinganigo umubero yobete ko konyorekana ensemeria Biafra estate asensemo ya Thika me county ya Kiambu chitariki 14 kolengana no mumani wa serikali ninga yaberega kwanekia nganigo abete gakonyentwa anene chinga kinonye omoitio yo abwateri baga ryokumukune kachimioro na boigo omonwa oye baga sepeje yene muri ketenge kyabanyanyimbo bagendete koligia abasacha babera babeta bakorokana ase CCTV camera bago park egari yomo bisa omunene korwa ase private security oyo obete gakobora ase gika yamatuko ane ase page ya kano manchi murigerelia ne murikerete kina kyabete gikobe kwa bosibeke gambero anene ekero amabule gende takuboria nguruki omokonyi bumanacho ebina omonene Philomena Muilu abwate asukuru gochika nga abanachi ebina batatu babe bagotegerera ekina ekyo kyabete gikobeko bosibike gambero ase ogotanga ogutianibwa kwa omo konyi bumurai wense mochore kithore kindiki anyana boni kama bole genda takoboria nga gosenero bete gakorwa ogochika babe bagoikaransari tukoria Jumamosi erinde gokwanera enganiyo aboigo ase page ya gatano manchi muri genda takumurikira enganiyo aso boime achinga kyabagwakire gora senseme choba bete bagoikirana aseke gambero naboyo kwenda ogotegerera anene ekero bagenda takumurikira nga Chief Justice Mother Komenero bwate okobwa gokorwa ogochika ngaki ekine kyo kerabe kegoikiranirwa ase page ya gatano na kabere umunchi murigereria ne murikirete ngakibona sensemeri yabo bisakorwa asensemeri ya DCI babete bakogania gashagwa akoenda kulika oroboti kubwatikana na nichingwana chaya betega kwenekia nga nigo batagite kumuita anene ekero yaberige kwenekiwa nga nigo ulendio bonene bobete bogotingwa ase ensemeri ya DCI chebistene cha DCI ensemeri ya Kiambu oskabosio goika ase page ne ya gatana kabere ne murikirete ngaki ensemeri yeri bereraria siasa ligenda takwane kigwane ne kerumuriki gazeti yo amurikirete kurwa oborai bwaye Uhuru Kenyatta agoikira bono iga anene kerba murikirete ngaki abana siasa bangi babere bagwetera makongo anene goikira bono iga agashagwa agendete kwenyora ase akongo mancho muri ede goikira ase page yo nango kira mwaelio bukumurikira gazeti ya Daily Nation gutaka kwemanya mange nabo kwigurira gazeti yo nabo kwigura mwancho muriria gazeti area wanchite obe gogwesemia obe gokwemanya na mange akumurikirwa ase gazeti askanita betokonyara tukoyetera asogwa gari korinde nigo tokoba togo gochucheria askrende FRIDAH gochinga ase mambi yabono abuno tora togoikira omwelio sengencho mambi yabotagwa timogeni kulinde niko turabe tokumera na rituko riria ria ankyo TBT
TBT Thursday astura tugo sanga nayo mwanchumurulia Ndizi TV amange ali abeire gako enekigwa nabo igotobe togo swasi ntunda kabira magazeti kuna botambi nabo igo kusanga nabageni baiza buturabe tukuba tukonya kwendera ko arigania litukuri angaskolene ngobe ngo batimbya mono asingincho yoko bwaterana twabe tukubwatana kurasi mambi yalenge ntambe wekera asingaki chabono. Okay, nanche mwanchumurulia yango kwera nilimbya mono sana sogenda tego tubwatia kirali tuko koimuka ikemambia na kwani kyangangu bwatyo rumurubiri bw'ensakia atokogokera obono mambia sikoleno mwanchumurulia tiatokolere gabu tumirane litukolia ankyo stora bitogosanga mangire terane KERUBO FRIDAH nanchi job maangyo ne kinga chibiche chibugo na maliogi abera wekera asenchira yobekera nere Abigael Nyanchama twara lituko rigia. Ndizi TV, ubwansu bw'omu Gusii.